Na tretji ali pa četrti imaj, tako jako imaš zdaj. V redu, ne? Dobro. Pojdemo. Ajde. Škabriel, namero 1, spet v prvo. Kje mi je hrua? Hrua da p***a. Slede. Kje mi je hrua da p***a? Nekaj mi je hrua da na kolu. Yeah boy, go crazy, O mater! Zdaj pa je bolj tiho kolce, ja. Zdaj pa imaš bolj tiho kolo. Je, ne? Ja, ja. Wow! Šta? Skokica. Ma to je bilo drhač, Piči Miško. Leto so snimali. Kam te odf***kalo m***a? Kaj na tebe vmesi? Okej. O, mater. Pismo, ko sem falil linijo vmes. A tu se nekaj pozdravil, kaj je smisel se zaradi mene? Ne, ne. Ti... Jaz sem se stavil in sem nekam jed, pa sem se sad spet, sem rekel, da ne vremo. Veš, kje je bil problem? Tega meni dora Škabrielka. Imaš kamne vmes, imaš malo po bazi, pa se zbijem na jed, da ne podrži, ne?
Treba malo zdaj pospešiti tempo. Ne, materno. Če za njih tako šel kot ti. Ne povozimo. Ja, jaz se ne spomnim, tudi ko sem gledal posnetkov. Menjava nog, o, ne. Ne znam teh manj. O, mater. Kam te tebe spet f***alo tri krasne p***da? Če se lev, taki lep se, to mora iti vsakega. To si ti da greš, je res? Ja, to bo ja. Koliko si kar se spomnim. No, Ben Matej bo že vedel, kje je treba in ki ne. Gremo? Gremo. O, je boga tojega palca. Sem vedel, da bo zgodila. Sem vedel. Ker sem prav slišal, ko se rekel, tal ne bom stavil, no way, ne bo. Tako kažeš, una puščica. Jaz sem šel samo na leč. Ja, pejdi. Kaj je? Idemo dali šlavh noter. Matej. A veš v p***u. Kdo je to delo? Čakaj furla, ne? Vse moram, ne. Ja, gremo v easy, Matej. No, da te vidimo tebe v easy. Bog ti majko, ja. O, mater.